A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahadan, adapun berbuka pada bulan Ramadan itu yaitu enam perkara. Nyan ban. Jadi, bak buleuen Ramadan, baru jeuet tabuka puasa jika terjadi enam perkara sebab dan kiban cara anteuk. Peue payah takada, peue payah tabeufidyah atau kiban. Ha, kah? Nyan toh keuneuk takalon, toh teuma aturan jih. Pertama, wajib serta qada, yaitu perempuan yang haid dan nifas. Wajib keubah puasa, bermakna hareuem jika dipuasa. Wajib keubah puasa bagi ureuëng inong nyang haid, bagi ureuëng inong nyang meunifas, serta wajib ateueh gobnyan untuk qada. Nyan ban. Wajib untuk gobnyan untuk qada. Bék geubuka puasa, wajib untuk bék geupuasa watée gobnyan haid dan nifas, serta wajib untuk geuqada. Nyan bagi ureuëng inong nyang meuhaid dan bagi ureuëng inong nyang meunifas di buleuen puasa. Nyan ban. Nyan nyang pertama. Syahadat nyang kedua, harus serta wajib qada, yaitu orang yang musafir dan sakit. Nyan ban. Nyang kedua harus puasa. Jeuet geupuasa, jeuet hana di gobnyan. Bagi soe? Bagi si musafir. Toh musafir, ureuëng nyang jak-jak perjalanan nyang harus, serta ureuëng nyang sakét. Bermakna, ureuëng nyang sakét di buleuen puasa ataupun ureuëng nyang musafir, ha, ureuëng nyang jak-jak dalam perjalanan dalam buleuen puasa, selama perjalanan nyang perjalanan harus, maka harus di gobnyan geupuasa. Bermakna adak hana geupuasa pih hana masalah. Namun wajib geuqada. Nyan hinan jih. Harus gobnyan geupuasa, harus gobnyan geubuka puasa, jeuet geupuasa jeuet hana, jeuet geubuka puasa jeuet hana, tapi gobnyan wajib geuqada. Nyang ka dua boh. Ka simak keunoe ilée. Keudeh duek ilée ka. Ka dua boh ka nyoe. Nyang pertama adalah wajib bék puasa bagi ureuëng nyang meuhaid dan meunifas, serta wajib geuqada. Jadi ureuëng meuhaid meunifas apabila hana puasa, ka hana, ka meuhaid, jadi hana wajib, hanjeuet lé geupuasa dan wajib geuqada. Nyang kedua adalah ureuëng musafir dan si ureuëng nyang sakét. Nyoe sakét pakiban, sakét nyang ka membawaki mudarat tuboh. Apabila gobnyan geupuasa, takutkan gobnyan adalah meutamah sakét. Marhaban. Rebang deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sama mama bilang. Asyhadu an la ilaha illallah. Sama mama ya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ban ka. Jadi masalah nyoe, masalah peuronan pih, masalah jeuet tapeubateue puasa nyoe, nyang phon adalah jeuet tapeupuasa. Masalah jeuet taberbuka puasa nyoe adalah nyang phon jeuet, wajéb bék buka, bék puasa bagi si haid dan si nifas dan wajéb meuqadha. Nyang keudua harus, makna harus jeuet ipuasa, jeuet hana ipuasa jih. Bagi sisoe jeuet ibuka puasa, jeuet hana ibuka puasa jih. Bagi sisoe, bagi si ureuëng nyang sakét, nyang sakét nyang ka membawaki mudarat tuboh, sakét nyang brat that-that, nyang ka watée meunyoe geupuasa gobnyan jitakot tamah brat sakét. Adakala sakét ceumeukam, nyan teutap wajéb puasa. Bék sakét ceumeukam pih hana puasa, pakon hana ka puasa kah? Sakét ceumeukam kui lôn. Nyan hanjeuet dosa. Nyoe kon sakét-sakét ceumeukam. Tapi adalah nyoe sakét nyang nyoe dapat membawaki mudarat tuboh jika, contoh ureuëng sakét mah. Ha, ureuëng sakét mah kan ya. Nyan apabila nyang geutheun deuk brat, geutheun deuk jeuet keu brat tuboh geuh. Nyan leubeh baik hana puasa hana peue-peue. Nyan bang ha, harus ateueh ureuëng nyan puasa. Namun wajéb geuqadha. Ya, wajéb geuqadha. Meunan cit si musafir, ureuëng jak perjalanan, perjalanan nyang harus. Jak u Banda Aceh jak meukat, jak u Medan jak meukat. Nyan perjalanan nyang harus. Ataupun, ya, meunyoe meukat sabe nyan hana jeuet. Karena nyan jalan maksiat, perjalanan maksiat. Nyoe perjalanan nyang harus. Jeuet gobnyan hana geupuasa. Kon bermakna hana payah qadha, tapi wajéb pajan geuqadha watée uroe laén di luar daripada bulan Ramadan. Ya, jadi apabila gobnyan lakukan musafir di bulan Ramadan, jeuet hana geupuasa, namun wajéb geuqadha. Meunan cit bagi si ureuëng nyang sakét. Ka, nyang ka dua boh. Yang ketiga, mewajibkan ia akan fidyah. Mewajibkan akan dia fidyah dan mewajibkan akan dia qadha, yaitu berbuka sebab orang lain dan orang yang mentakhirkan akan qadha hinggalah lampau kepada Ramadan yang lain. Nyang keulhée adalah jeuet berbuka puasa deungon sabab ureuëng nyang laén. Bermakna jeuet puasa jeuet han. Toh, deungon sabab ureuëng nyang laén, lagée contoh ureuëng nyang hamil atau ureuëng nyang menyusui. Ureuëng nyang hamil apabila gobnyan hana geupuasa takot aneuëk geuh kureueng sehat dalam kandungan, gobnyan hana geupuasa geumenyusui takot aneuëk geuh han sép gizi, nyoe bagi gobnyan jeuet hana geupuasa. Deungon catatan ateueh gobnyan wajéb geuqadha serta wajéb geuboh fidyah. Di na geuboh fidyah dalam siuroe geukeubah saboh mot. Nyan, meunyoe gobnyan geukhawatirkan kepada orang yang lain, toh orang yang lain aneuëk geuh. Hana geupuasa gobnyan hamil geuh, khawatir kandungan gobnyan leumoh. Ka nyoe, berarti khawatir kepada orang yang lain. Hana geupuasa gobnyan teungoh geubidik aneuëk geuh. Takot aneuëk geuh kureueng gizi, khawatir kepada orang yang lain. Maka bak watée kasus nyan jeuet hana geupuasa bak masa nyan, namun wajéb geuqadha serta geubayeue fidyah. Apabila gobnyan yo keudroe geuh hamil gobnyan atau menyusui gobnyan, tapi yo geutuboh droe geuh, lôn hamil lôn, meunyoe lôn puasa pansa lôn teuk haba teungoh hamil lôn. Nyan khawatir kepada tuboh droe geuh. Nyan cuma wajéb geuqadha, woe keu sakét bunoe. Cuma wajéb geuqadha, hana wajéb fidyah. Nyan meunan beuh. Apabila khawatir pada orang lain, nyan wajéb dua-dua pu, fidyah dan qadha. Nyan. Dan wajéb lom boh fidyah bagi ureuëng nyang hana qadha puasa, ka meulampaui troh puasa nyang uroe thon ukeue. Contoh meunoe hai. Geutanyoe hana tapuasa seubab haid. Padum uroe hana tapuasa seubab haid? 5 uroe. Ya, ka hana wajéb puasa hinan, namun wajéb takadha. Bak watée ka lagée nyan, sampai troh buleuen puasa ukeue, tanyoe hana takadha. Pakon hana takadha? Lalée keudroe hana teumé kadha, hana takadha puasa nyang tuwoe teuh. Tham tamong thon puasa. Contoh nyoe ka tamong thon puasa sigoe teuk kan nyoe. Hana takadha lom tanyoe thon nyang leumah pernah tanyoe tinggai puasa karena haid teuh. Nyan apabila ka tamong thon puasa nyoe, maka bak watée nyan ka wajéb boh fidyah hai gobnyan. Walaupun keudeh seubab bunoe hana puasa karena haid. Qadha wajéb geukadha, fidyah wajéb geuboh. Karena ka meulingkeue thon. Di na fidyah, siuroe geukeubah adalah saboh mud. Ya, ka muphom? Ka. Apabila gobnyan meuseu hana geuboh fidyah, hana péng geuh. Kiban cara teuma? Oh, meunyoe meunan, puasa ganda. Dua kali lipat. Ya, meunyoe siuroe geukeubah ka meulampaui sithon, berarti 2 uroe payah geupuasa. 2 uroe geukeubah, berarti 4 uroe payah geupuasa. Dan seterusnya, meunyoe ka meulampaui sithon. Meunyoe ka meulampaui 2 thon, ya ék lom eunteuk fidyah jih. Ka meulampaui 3 thon, ya ék lom eunteuk fidyah jih. Dan seterus jih. Nyan ban. Kamoe ho? Nyan. Kah, nyan nyang keulhée. Beuh, wajéb boh fidyah apabila hana geukadha-kadha puasa, ka troh ka meulingkeue thon, ka troh puasa sigoe teuk hari hana teumé kadha, nyan wajéb geuboh fidyah. Ya, apabila gobnyan khawatir kepada ureuëng nyang laén, yaitu kepada aneuk geuh kah teungoh geumeungandung, geukhawatir kepada nyan, berarti wajéb geukadha dan boh fidyah dua-dua pun. Dan yang keempat, mewajibkan akan fidyah dan tiada wajib ia akan qadha, yaitu orang yang tuha lagi lemah ia daripada mengerjakan puasa. Nyang keupeuet, nyang jeuet berbuka puasa, nyang jeuet hana puasa adalah bagi ureuëng nyang ka tuha that, nyang han ék lé geupuasa. Meunyoe geupuasa kadang cit keumah geuh ureuëng ka tuha that. Han mungken lé geupuasa. Nyan bagi ureuëng nyang ka tuha that lagée nyan, meumada deungon boh fidyah man. Hana payah wajéb lé puasa, hana payah wajéb lé qadha teuh gobnyan. Karena ka tuha. Hai cita-cita ureuëng meunyoe ka ureuëng ka tuha, kan pasti maté. Meunyoe tanyoe sakét, han jeuet taboh fidyah mantong hana takadha. Ya, duek inan. Han jeuet taboh fidyah mantong meunyoe tanyoe sakét teuh. Karena pakon? Peunyakét tanyoe bisa jadi sembuh karena mantong muda teuh, mantong luwah untuk watée takadha. Tapi meunyoe ureuëng ka tuha, ha, gobnyan leumoh geuh. Han mungken gobnyan teuga lé lagée muda dan ék geupuasa karena memang ka tuha gobnyan. Tinggai tapreh-preh maté teuh. Berarti hana wajéb puasa teuh gobnyan, wajéb boh fidyah mantong geulantoe geupuasa. Ya, ban moh kah? Meunyoe tanyoe muda, wajéb qadha. Han jeuet boh fidyah. Bék salah jeuet ubat, nanti teuh ilôn sakét, kuboh fidyah mantong hana wajéb puasa lé. Pane na nyan, nyoe bagi ureuëng muda han jeuet lagée nyan, bagi ureuëng tuha nyang jeuet lagée nyan. Nyang kira-kira gobnyan tinggai preh maté teuk, nyan barô jeuet meunan, han mungken lé geuqadha. Nyan nyang keupeuet. Nyang keulimong, mewajibkan ia akan qadha dan tiada mewajibkan ia, oh, ka lheueh nyan. Nyang keenam, tiada mewajibkan akan suatu daripada keduanya, yaitu orang yang gila. Ya, ban. Demikian yang tersebut di dalam kitab Tahrir. Kah? Nyang keenam, nyang jeuet hana puasa lom ialah ureuëng pungo. Ya, jadi ureuëng-ureuëng nyang hana puasa buleuen puasa, nyang dua uroe teuk ka puasa, nyoe adalah nyang berarti ureuëng pungo. Jadi soe barang soe nyang hana puasa, nyang berarti pungo. Karena ti ureuëng pungo hana wajéb puasa. Nyan wajéb puasa cit nyan. Dosa teuh. Berarti meunyoe hana ka puasa, berarti ureuëng pungo. Ka tem jeuet keu ureuëng pungo. Nyang keuh, nyan ureuëng nyang hana puasa nyan berarti ureuëng pungo. Sabab hana wajéb puasa teuh ureuëng pungo. Ureuëng pungo nyang hana puasa. Nyang keuh ureuëng pungo. Cek inoe. Wallahu a'lam bishawab.